Cara merawat kacer yang mudah birahi itu gampang banget. Kuncinya di porsi jangkrik. Cukup 2-7 ekor per hari. Itu sudah batas maksimal. Kalau lebih dari 7, burung malah susah tampil di lapangan. Pemberiannya bebas. Bisa pagi 3 sore 3. Atau pagi 2 sore 2. Yang penting jangan kebablasan. Kalau dipaksa over jangkrik atau sampai pakai doping, memang burung bisa nampil. Tapi efeknya jelek. Bisa cabul, drop, atau nggak stabil. Jadi solusinya simple. Atur jangkrik cukup di bawah 7 ekor sehari, birahi aman, burung jalan di gantangan, dan performanya lebih terjaga. Semoga bermanfaat. Om, jangan lupa like, komen, dan subscribe.